Numit humni rom leptana chukhiba akanman nong khwaraman kaithel yauna girta Imphal mafam sing ising thumjinduna amanga ta kya thoki Imphal city romdagi sitharakpa isingna Nambol Assembly constituency gi isokta ising mokholaktuna ngayok farm amadi angan phau thariba lawfam kya ising thumjin khibadagi amanga ta kya thokle hiramasida Impact News gi Vishnupur correspondent Dr. Huidrom Romendagi akhanaba pawdam mama Konthokzam Kendra gi manung chanba thangtek haikruzam amadi foijing chingningi sarukta Nambol Turendagi pathorokpa isingna tidim lambi pathoroktuna Nambol Kendra gi utlau foijing makha laitonjam Nambol makha Khathongi yum ingkhol kaya ising thumjinduna imung kaya safagadaba relief camp singda changjafam lauduna lainari mafam sing asidagi chithakhiba isingna ishokta leiba Sanapat Laupari Mari hena chauriba Sanapat water supply pukri achauba angan phau thaba Laupari cham rom amadi ngayok kom kaya ising thumduna pathokpadagi ngami kaya awaba mayoknari Nambol Kendra gi manungda leiba Ishok Gram Panchayat ta asuki matik Hibam Tina Sole, Nga Pram Masing Kangdana Patoe, Agan Pau Toba, Mapamni, Adubo Hojik, Agan Pau Lopari, Samagi Matata, Mzangre, Lomi Singamadi, Nga Pram to Jeriba Silinau Sindi, Bokok to Bokul Hape. Ngayok kom kaya pathokpa sida tongan ba mafam kaya dagi nga faba laknari ichawna sokhalaba lawmi kaya gi awaba ubada nga faba lakhiba singna hirama sida laingak na mityeng changhaningbagi apamba phongdoklamki Asa akhoi na di yam haraw na ko nga je phare do mapu na di thawai wa ba do oirangani do si sarakari mateng khaitang di pihanning nga pudi phaba lai ni khoi phaba gi phaba phada ba gi to thokoro mapu na haji thawai wari ba se si ji gi khaitang nungai jade chingda umang kaya kokthokpa catchment area da paktaknana uwa yanthatpadagi nong khara tabaga ising ichaw amadi chingning khaiba si mayoknabani Ching yauna mafam kayada u thaduna mahosagi khal kaitharakliba sidagi kannaba hotnaminasi haina nga faba lakibi leima pokpamdagi asem Nancy Kobi mioi amana phongdorakli Ising jawrise chingda uwa mayam yanthathiba haibadi ising chupsangadaba kainun chupsanidaba u mayam yanthalakpadagini hani makhadana ising jawdanaba haidi u mayam yanthatpado yanthatana haidi amu hena thajalaga environment se aphaba ma puraknaba hani Nambol Kendra gi awang thangba sarukta ising chawbuna maram oiraga lainambi turelda chitharakliba ising adu ishoki Sanapat amadi local sing yauna khulakta ising chawkhalakpa leptre imung kaya tapna ising thumjilakpa haurakli adubu Loktak Pat ki awang thangba sarukta leiba khul oibana ichaw asi kangthabada matam changkhigadauri masina khul asigi khunja singda isingdagi tholokpa yaba laina kaya oirakpagi chang wangna leiri ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯃꯥꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛꯇ ꯑꯣꯏꯈꯤꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯤꯕꯝꯗꯅꯤ ꯍꯟꯗꯛ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕꯁꯤ ꯁꯤꯒꯤ ꯑꯆꯧꯕ ꯐꯦꯛꯇꯔ ꯑꯃꯅ ꯊꯛꯇ ꯂꯩꯈꯤꯕ ꯏꯁꯤꯡ ꯃꯌꯥꯝꯁꯤꯡꯁꯦ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯦꯔꯥꯈꯣꯡꯔꯣꯝꯗ ꯇꯥꯔꯒꯦꯠ ꯇꯧꯔꯒ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯂꯥꯛꯄ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯃꯦꯔꯥꯈꯣꯡ ꯔꯤꯚꯔꯁꯤꯗ ꯀꯟꯇ꯭ꯔꯣꯜ ꯉꯝꯃꯛꯇꯕꯗꯒꯤ ꯏꯁꯤꯡ ꯏꯆꯥꯎꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯣꯕ꯭ꯂꯦꯝ ꯑꯁꯦ ꯁꯤ ꯃꯥꯌꯣꯛꯅꯕꯅꯤ ꯃꯔꯤ ꯂꯩꯅꯕ ꯑꯣꯊꯣꯔꯤꯇꯤ ꯃꯤꯠꯌꯦꯡ ꯆꯪꯁꯤꯟꯍꯟꯅꯤꯡꯕꯒꯤ ꯑꯄꯥꯝꯕ ꯑꯩꯈꯣꯏ ꯑꯣꯔꯒꯅꯥꯏꯖꯦꯁꯟꯒꯤ ꯁꯥꯏꯠꯇꯒꯤ ꯊꯝꯖꯔꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯅꯤꯅꯤ ꯍꯨꯝꯅꯤ ꯅꯣꯡ ꯆꯨꯕ ꯀꯟꯅ ꯆꯨꯕꯅ ꯃꯔꯝ ꯑꯣꯏꯔꯒ Greater Imphal gi area da ising chawduna dukan sing yum kai kaya lambi sorok thumlo matungda nong chuba je khara lepkhibadagi hogise ngarang handagi amuk Imphal lomdagi taktharakpe ising asena koi Nambol Kendra gi manung chanba ulo laitonjam phojing makha asomdagi ung laaga thumma matungda lainambi maril haina khanaba turel asi muk phawraga laaga Sanapat asi ising pathoe aduga masida koi ngayok kom kaya ising na thumjan khare aduga angan phaugi law kaya thumjan khare puchingi awang thangbada leiba khoi Sanapat gi saruk singdi nga phabu pamjaba mioi kaya na mi lising ani hum laktana ngarang dagi in chingba nga phabagi thabak khoi lang thabagi thabak kan chathari adubu makhoi na nga phabagi nungaiba tawdubu nga yoglibu lopu singdi kokta khut hapa haibada oiri maram sina laingang na nga yokpagi thabak tawriba nga gi manglaba sel manglaba lopu sing asida kokta khut habliba se laingakna mari leinaba loisangna khitang miyeng changwidana makhoi mateng pibiragadi makhoi hena nungaigani haiwa pham chu thamlakli Impact News da pawdam jariba Huidrom Roman Ishok